Aˬ miˍ maˇ hpaw e laˇ. ที่จริงมันสตรีมในนี้ก็ได้เนี่ย Nawˬ k'oˆ piˇ ทักทาย shawˍ lawˬ ve, กดไลค์กดแชร์ piˇ laˇ k'oˆ piˇ. Mehˉ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ lo piˇ shaˍ le, teˇ hkui le liꞈ hkawˇ ehˉ na sheˍ mehˍ. ต่อไปนี่ 2 ทุ่ม ไม่ค่อยเตะ Yaꞈ hk'aˇ, a tcuhˉ laˬ naꞈ ve le awˬ lawn k'o, liꞈ hkawˇ hk'aw leh le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ lo piˇ haˍ le teˇ hkui le. Teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ แชร์ g'a ga แชร์ peuˬ laˇ heˆ mehˍ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ แชร์ piˇ a laˇ le. Loꞈ laˇ peuˬ leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ le, a tcuhˉ แชร์ piˇ a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn cawˬ ve mehˍ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ leh, tcuhˉ hto laˇ. Kaˇ daꞈ leh. Kaˇ daꞈ laˇ, teˇ hpaˍ hto laˇ le. Awˬ bon te leh le, awˬ bon te leh le. Oˬ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ teˇ hpaˍ law piˇ haˍ le, awˬ chawˇ paˆ le. YouTube hpawˇ k'o hk'e nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ lawˬ le. Nyiˇ g'aˇ nyi chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e, page Hai Laˇ huˍ yaˇ hk'aw k'o 62 g'aˇ gawˬ lawˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve le. A ciˉ กดไลค์ กดแชร์ g'a te piˇ sheˍ mehˍ le. Shaˍ tcuhˉ mvuhˬ jaˇ lawˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve le. Liꞈ hkawˇ piˇ k'awꞈ na sheˍ le, liꞈ hkawˇ le. Teˇ hkawˇ liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ mehˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ teˇ hkui law piˇ a haˍ le. 20 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, ha lehˬ jaˇ le. เสียงเบาไปนิด เดี๋ยวนะคะ เสียงเบาไปนิด ve nawˬ ve laˇ hpawˇ cawˬ le. Oˇ, a ciˉ k'oꞈ te le. Chi pa ka daꞈ laˇ-oˬ. naˆ heˍ mehˍ le lawˬ heˍ le, gu chehˇ ve le, hto laˇ le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ mehˆ maˇ daꞈ k'aw la dawˇ leh le. Chi kaꞈ hk'a leh kaˇ ve mehˍ. Mehˆ kehˬ-oˬ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e leh naˍ le, kaˇ daꞈ naˍ maˇ kaˇ daꞈ naˍ. Awˬ chi hk'aw hpawˇ nyi k'o kaˇ ve leh k'o maˇ te. ฟังเนี่ย ได้ยินไหม Kaˇ jaˇ naˍ ve maˇ te kaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le, hto hpu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, hk'awꞈ hpu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ taˇ la chehˇ law mehˍ le, shehˆ g'aˇ. Ha lehˬ jaˇ, shehˆ g'aˇ kaꞈ le. 96 g'aˇ gaˬ la law le. Nawˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a kaˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Heˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ na heˍ le. Teˇ hkui liꞈ hkawˇ law na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ bon jaˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ geh g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ ve kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ le, กดแชร์ g'a te piˇ sheˍ le. Hk'e k'awꞈ leuˉ leh kaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ le le ngaˬ hui soˍ soˍ awˬ tcuhˉ cehˇ chi hk'e le te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu g'uˇ suhˍ g'a mawˬ g'a kaˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e, cuˬ loꞈ ehˉ htaꞈ nyiˇ laˇ sheˍ le, cuˬ loꞈ ehˉ, cuˬ loꞈ ehˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o กดติดตาม teˇ kaꞈ ngaˬ hui te a k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ lo k'o awˬ hk'e shehˆ g'aˇ nyi chehˇ law le. YouTube hpawˇ kaꞈ กดไลค์ le, กดแชร์ te leh awˬ hk'e subscribe g'a te laˇ le, กด subscribe ติดตาม le oˇ ve awˬ hk'e. Hk'e k'o YouTube hpawˇ lo k'o cuˬ loꞈ ehˉ cawˬ, cuˬ loꞈ aꞈ nyiˇ a laˇ k'o teˇ pawˆ le le ngaˬ hui keu a laˇ nawˬ jehˬ teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve le. Yawˇ cuˇ YouTube hpawˇ ve ma yehˇ leh yaw chehˇ leh le chaw paˇ awˬ Facebook ไลฟ์สด ve law k'o hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve le awˬ le. เสื้อลาหู ของพี่สวยมากค่ะ ceˇ awˬ bon jaˇ ขอบคุณมากนะคะ Hk'awꞈ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, gu si, gu si maˇ kaꞈ law na ve ceˇ. Gu si k'o ngaˬ hk'aˆ piˍ yoˬ le, gu si hpawˇ k'o. Laiˉ siˍ paˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ na ve ceˇ mehˍ. Laiˉ kaꞈ laˬ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hk'aˇ bon kaꞈ daꞈ jaˇ, caˬ hk'aˇ bon kaꞈ lawˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ le, oˉ k'oˍ hpfuhˆ k'ai law k'o yehˬ chi hkui. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˆ la law mehˍ le, mawˇ la law mehˍ chi hk'awꞈ lehˬ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ daꞈ laˇ oˬ. Liꞈ hkawˇ maˇ kaˇ ve k'o, liꞈ hkawˇ. Liꞈ hkawˇ laˇ, awˬ hkawˇ laˇ maˇ kaˇ daꞈ ve. Hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ve a cha le naˍ le. Maˇ heˆ leh maˇ kaˇ ve. ve laˇ hk'e le naˍ le, mai kaꞈ mawꞈ k'aw paˇ awˬ yuˬ teh laˇ awˬ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ le. Shaˍ te k'o shaˍ awˬ paˇ awˬ neˇ la awˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ peuˬ peuˬ k'o le taˍ tuˬ yoˬ le. เสียงไม่ดังเลยค่ะพี่ดีเจ ceˇ. Ngaˬ ve hkawˇ maˇ kaˇ ve laˇ maˇ heˆ leh liꞈ hkawˇ laˇ. Maˇ heˆ, เบาอยู่แล้ว Maˇ heˆ leh maˇ chi daꞈ le naˍ. Mehˉ htaˇ chi yaˇ yaw le nawˬ. Ngaˬ yaw teˇ maˬ kaˇ chehˇ-aw laˇ, ngaˬ yaw teˇ maˬ le. Ngaˬ htawˇ nawˬ hk'e yoˬ, nyi ma haꞈ jaˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hteˇ เสียง ve mehˍ le. ฮัลโหล hk'aˬ hk'e le. ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม test Hk'a shuˍ le. A ciˉ k'awꞈ hehˇ la hk'e k'ai va. Teˇ pawˆ hehˇ la ve. Teˇ pawˆ hehˇ la ve. Kaˇ daꞈ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a k'oˆ ve. Kaˇ daꞈ law. Teˇ pawˆ lehˬ k'awꞈ kaˇ daꞈ-oˬ law le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'a dehꞈ a ciˉ maˇ kaˇ daꞈ ve le le. Kaˇ-oˬ ceˇ le, บ้านเกี่ยวไฮ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ, teˇ nyi le le kaꞈ law naˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a hoˆ loˬ. Awˬ hk'e le taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. ไม่ได้ยินทั้งสองเลยค่ะ ceˇ. Kaˇ-oˬ laˇ le, kaˇ-oˬ laˇ. Teˇ peuˬ k'oˆ laˇ sheˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ jaˇ kaꞈ k'oˆ a mawˬ le. Maˇ g'a kaˇ kaꞈ k'oˆ. Kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le. Kaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ เสียงไม่ค่อยได้ยินค่ะ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi sheˍ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, I don't want to go home ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ vaꞈ. Kaˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Htaˇ ngaˬ mawˇ bvuhˬ daꞈ jaˇ ne. Awˬ hk'e le a ciˉ di le ve leh le co paˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ mawˇ hpaw nyi kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ law le. Hk'e k'o taˍ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Ngaˬ huiˉ maˇ ve รายการ chi teˇ maˬ chaw a htoꞈ ma รายการ naˉ. Maˇ heˆ chaw teˇ kaiˬ teˇ tehꞈ cawˇ law. ไมค์สองอันนี้ต้องตั้งตรงกลาง เพราะว่ามันเจ็บคนละตัว เอาตัวนี้ โอเค อย่างนี้ ได้ยินก็จะได้ยินเหมือนกัน โอเคไหม เอามา เอานี่บอก นี่ เอา เสียบนี่ Oˇ hk'e kaˇ daꞈ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ lehˬ le kaˇ daꞈ-oˬ laˇ le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ taˍ chehˇ ve le chi teˇ hkui le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ kaˇ daꞈ ve hk'a lehˬ k'oˆ laˇ le, teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chaw na paˍ k'o maˇ kaˇ kaˇ te chehˇ k'o yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e Facebook, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ bon uiˍ yoˬ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ chi k'oˆ laˇ sheˍ le. Oˇ hk'e kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ le, ได้ยินชัดเจนนะคะ ceˇ le. ขอบคุณค่ะ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ huiˉ maˇ ve รายการ awˬ meh a ma meh a ve naˉ, รายการ awˬ suhˉ ma ve รายการ chi awˬ hk'e รายการ awˬ suhˉ mehˍ le. รายการ awˬ suhˉ chi ve awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o หยิบมาเล่าสู่กันฟัง tehꞈ k'oˆ ve, หยิบมาเล่าสู่กันฟัง Laˇ huˍ hkawˇ law k'o awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ le, chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve liꞈ sa taˇ maˇ k'oˆ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn le, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve naˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ leh tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ kehˉ na sha ve le, daꞈ ve Laˇ huˍ hkawˇ le tawˇ hkawˇ yehˇ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ le, awˬ bon te leh hto laˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. แนะนำ laˇ kaꞈ hpehꞈ le nawˬ hui. แนะนำ laˇ leh, chi hk'e le ve teˇ haˉ le le tawˆ la k'o awˬ hk'e aˬ ma awˬ hkawˇ yehˇ cawˇ leh naˍ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o te gaˇ ve le awˬ g'aˇ g'a k'o, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a ve work from home te ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'o le hk'e k'o, daꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ le, Laˇ huˍ ve tawˇ hkawˇ na sha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, k'oˆ maˍ laˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ le, hk'aw haꞈ yuˬ a ve le, รายการ chi aˬ ma awˬ meh meh gaˇ ve le naˍ, maˇ heˆ leh ประกวด cawˇ leh naˍ. Yoˬ, dawˇ hk'aˇ daꞈ teˇ maˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui maˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh le, awˬ meh meh laˇ le, awˬ meh meh laˇ le, awˬ meh meh laˇ le le, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ jaˇ le, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ meh hpehꞈ ve law k'o le, laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ le, awˬ hpfuhˇ kaꞈ tcuhˉ cawˬ ve laꞈ shawnˍ naˉ le. Maˇ hto laˇ hpehꞈ le laꞈ shawnˍ k'oˆ ve le hk'e k'o, Messenger hk'aw le bvuhꞈ keu laˇ le, nawˬ hui maˇ ve รายการ awˬ meh chi chi hk'e yehˇ cawˇ chi hk'e k'o, tawˇ hkawˇ daꞈ le, tawˇ g'a k'oˆ ve naˉ le, tawˇ shaˍ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ laˇ k'o le, teˇ hkui teˇ kaꞈ tawˇ g'a ve le, oˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ na sha ve le, Laˇ hu chi kaꞈ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu laˇ le, Messenger hk'aw le, inbox hk'aw bvuhꞈ keu laˇ le. Ngaˬ hui maˇ nyi leh dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a ve law k'o le, nawˬ hui geh awˬ caˉ daꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, aˉ hk'aw hk'a gaˬ laꞈ shawnˍ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ hui leh dawˇ cawˇ law k'o le, nawˬ hui awˬ meh meh laˇ le, ngaˬ hui maˇ awˬ hkawˇ tawˆ ve chi le, aˬ htoꞈ ma รายการ awˬ meh meh cawˇ ve le naˍ le, awˬ meh meh laˇ le, awˬ meh meh laˇ ve ngaˬ hui maˇ nyi hk'aˇ suh ve law k'o, laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ve เพจ Hai Laˇ hu yaˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui maˇ awˬ meh a ciˉ meh na mlaˇ shaˍ le, ngaˬ awˬ to Naˍ hkaˇ bon meh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to Caˬ hkaˇ bon le, awˬ meh kaꞈ Kaˇ laˇ miˬ ve awˬ meh yehˇ ve le. Ngaˬ hui maˇ awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ meh le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, ngaˬ hui maˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ chawˇ htaˇ cawˬ ve le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ngaˬ hui maˇ ไลฟ์สด te tawˆ la chehˇ ve nyiˇ hpawˇ cawˬ ve le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hpawˇ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ le ngaˬ hui Facebook le เพจ Hai Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga piˇ laˇ le. Chi lehˬ le ngaˬ hui maˇ ve เพจ Facebook hk'aw ve เพจ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Facebook ส่วนตัว law k'o le awˬ chawˇ 5000 g'a ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi 5000 g'a ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ma ma laiˉ mvuhˇmiˬ ve chehˇ a ve chaw htaꞈ le awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, เพจ chi teˇ maˬ hpaw taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ ca te daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, nyiˇ chawˇ teˇ chawˇ le. Nyiˇ chawˇ teˇ chawˇ law k'o hk'e le ngaˬ hui co hk'aw nyi le, YouTube hpawˇ kaꞈ hpaw leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ ve chi awˬ hk'e Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Lahu Voice Thailand chi awˬ hk'e Kaˇ laˇ ve awˬ meh htaꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ, Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ hkawˇ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ le. Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a law k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le daꞈ ve awˬ yanˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ dawˇ law k'o, 8 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ 45 laˇ mehˇ leh awˬ hk'e, 8 naˍ riˍ hk'e le awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ dawˇ a ve le. Hk'e kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ ciˉ maˇ nehˆ naw sheˍ le. Teˇ hkui hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma infographic te leh le เพจ hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ kaˇ daꞈ gaˇ ve naˉ le hk'e k'o, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ feu laˇ tuˬ ve kaꞈ le dawˇ law a ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw le hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ htaꞈ taˇ luˇ piˇ le. Hk'e k'o choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ le nawˬ hui chaw ngaˬ nyi a tawˇ yaw chehˇ kuiˬ k'oˆ tawˆ e tcuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh hk'e mawˇ yawˇ kanˉ te kuiˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ yawˇ tawˇ paˉ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ, bvuhꞈ keu a laˇ le, bvuhꞈ keu a laˇ, bvuhꞈ keu leh mvuhˇ ve awˬ hk'e yawˇ a yehˉ caˍ paˉ ve naˉ yawˇ k'o nawˬ tawˇ shaˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve le oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nyi a chi choˬ kaꞈ te chehˇ ve awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ, k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve le chi ve. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ nyi gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ laˇ. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ce le, mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba le. Teˇ kaˬ kaˬ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve le, teˇ kaˬ kaˬ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ce le, haw jaˇ ce mehˍ. Yaꞈ nyi ce mehˍ hk'aˬ hk'e le naˍ. Oˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ cha chi ve hk'e haw leh yoˬ. Mvuhˇ cha haw jaˇ yaꞈ nyi hk'e te leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ a ciˉ naꞈ lawˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ce mehˍ ve awˬ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le, haw kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ a le, mvuhˇ yeˬ k'oˆ e maˇ laˬ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ le, กรมอุตุนิยม hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti tuˉ k'o laˬ tuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ k'oˆ a ve law le. Maˇ awˬ ve chaw le แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ, เชียงใหม่ ลำพูน จังหวัดตาก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ. A mehˍ ha lehˬ g'a k'oˆ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le nuˇ, ห้วยขี้เหล็ก ใหม่ maˇ k'oˆ le แม่อาย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ceˇ mehˍ ve law k'o, mvuhˇ naw ma tuˬ tuˬ ceh te a la ve naˉ le. Mvuhˇ tawˍ duˬ duˬ te a ve le, mvuhˇ tawˍ duˬ duˬ te a le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le. Haw jaˇ le, chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ haw jaˇ laˇ k'o le, chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˬ le. Haw jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ loˍ ve le, neˉ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo te leh kaꞈ le, k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด kaꞈ a cehˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ kanˉ te k'o le work from home te ve htaꞈ pa taw le, liꞈ sa taˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ maˇ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo work from home tiˉ loꞈ e law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ le, a ciˉ hto laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le kaꞈ naˬ ve chaw awˬ suhˉ cawˬ chehˇ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, chaw nyi shaˍ le che le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon nawˬ mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ keu le yawˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ le pehˇ daꞈ ve chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve naˉ le, 1919 g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ leh suh ve kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la-oˬ law mehˍ le. Naˬ leh suh ve le 31 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi le. Maˇ ve yoˬ le, a nyi htaˇ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la law le, 31 g'aˇ ceˇ mehˍ le naˬ leh suh ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw ve hk'aˬ hk'e le naˍ, ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw. Yaꞈ nyi ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ 18 g'aˇ k'awꞈ gaˬ la law le, 18 g'aˇ. A naˍ k'awꞈ tehˆ g'a ve, a naˍ tehˆ g'a ve naˉ 18 g'aˇ. Chi teˇ hkui pawˆ daꞈ law k'o hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 3935 g'aˇ gaˬ mehˍ le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ nyi naˬ leh suh ve chaw cawˬ laˇ. Yaꞈ nyi naˬ leh suh ve awˬ hk'e สถิติ awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi naˬ leh suh ve maˇ cawˬ law le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, ceˇ haiˉ hpawˇ ve kaꞈ ciˉ k'awꞈ nyi a haˍ le awˬ lawn k'o, viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ maˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ pehˇ law le ceˇ haiˉ hpawˇ. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ hk'e k'awˇ g'aˇ le le, k'awˇ g'aˇ. Awˬ suhˉ tawˆ la ve k'awˇ g'aˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o chi teˇ hkui a laˬ hk'e ngaˇ ha gaˬ la yoˬ mehˍ, 490 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ heˍ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ le teˇ g'aˇ le. Hk'e k'o chi ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ chi k'awˇ g'aˇ ve chi hk'awꞈ kaˬ laˬ ve naˍ, hk'awꞈ kaˬ laˬ ve naˍ, ciˉ nyi nyi sheˍ le hk'aˬ kaˬ laˬ le. K'awˇ g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ อำเภอแม่สาย law mehˍ le, อำเภอแม่สาย อำเภอแม่สาย le, อำเภอแม่สาย k'awˇ g'aˇ ceˇ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ pehˇ daꞈ ve chaw awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le. อำเภอแม่สาย hpawˇ ceˇ le k'awˇ g'aˇ le. อำเภอแม่สาย awˬ k'awˇ g'aˇ tawˆ la law le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ ve k'awˇ g'aˇ ve chi อำเภอแม่สาย mehˍ le awˬ kaꞈ nu maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ le, อำเภอแม่สาย teˇ taw hpawˇ chaw 169 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Maˇ ve naˉ le awˬ kaꞈ awˬ nyi tuˉ k'o le, maˇ yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve maˇ cawˬ law le. Mehˍ sehˉ teˇ taw maˇ heˆ k'o le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le. Chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, hto laˇ ve le. Mehˍ sehˉ awˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ le, hkui piˍ cawˬ paˉ cawˬ paˉ ngaˇ k'o gaˬ ve laˇ. Cuˬ ceˇ tcuhˉ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui cuˬ maˇ hpaw le, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'ai laˬ laˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hoˆ a ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le, daꞈ jaˇ ve chaw a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ a ve chaw daꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, a ma te leh k'oˆ k'o, a naˍ โควิด chaw chaw hk'aˬ hk'e k'o oˇ g'aꞈ k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, chaw aꞈ te leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te leh pehˇ daꞈ g'a ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ taꞈ iˉ chehˇ le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ le. Kuiˬ toˇ ve kaꞈ taˇ te a laˇ heˍ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ ceˇ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˆ ceˇ le. awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh happy birthday te ve maˇ k'oˆ le, pawehˇ ehˉ hti caˇ hti dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te a laˇ sheˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ g'uiˬ yehˬ shiˉ taˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ jehˇ a taꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o lehˬ le, saiˍ hk'aw kaꞈ awˬ chiˇ awˬ te hawˇ a ve kaꞈ maˇ g'a mui caˇ le. Maˇ g'a mui caˇ le. Aˉ hk'aw g'a te k'awꞈ la ve le. Vuiˬ caˇ vuiˬ leh awˬ hk'aˇ hk'aw g'a vuiˬ k'awꞈ la leh hk'aˇ hk'aw g'a caˇ ve. Nawˬ kaꞈ vuiˬ caˇ leh. Ngaˬ maˇ vuiˬ caˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hk'e awˬ le g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ shaꞈ teˇ hpaˍ vuiˬ laˇ leh le yehˬ hk'aw te caˇ ve le. Awˬ lawn k'o shu te a ve ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ ve naˉ le. Hk'a dehꞈ maˇ sawˉ meuˇ le. Maˇ heˆ teˇ yaꞈ k'o COVID kawˆ ve le. Shu te a htaˇ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh le. Awˬ chawˇ te a ve chaw a naˍ geh a naˍ maˇ geh naˍ, chaw neˉ hui maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Daꞈ jaˇ ve chaw a shu yawˇ te yawˇ caˇ ve chaw daꞈ jaˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ k'o le. Cawˇ a laˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a. Cawˇ chehˇ mehˍ, cawˇ chehˇ mehˍ, cawˇ chehˇ mehˍ. Awˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve chaw le. Chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Ngaˬ hui a naˍ hk'oˆ ve teˇ chaw k'awˇ htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine piˇ ve awˬ lawn le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e vaccine chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve k'o naˉ. Chi teˇ hkui juˆ piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le nyiˇ ceuˬ hk'e cawˬ law le. Heh nawˬ a g'a nyi kaˇ laˇ awˬ meh leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e vaccine nyiˇ maˬ cawˬ ve le. AstraZeneca tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ leh awˬ hk'e teˇ maˬ awˬ hk'e Sinovac k'oˆ ve Sinovac. Chi nyiˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu vaccine chi awˬ hk'e ngaˇ yaꞈ hkawꞈ yaꞈ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ hk'e juˆ laˇ k'oˆ chehˇ ve chaw nyiˇ yaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ le. AstraZeneca leh awˬ hk'e Sinovac k'oˆ le, chi nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shu teˇ moˍ awˬ lawn k'awꞈ juˆ piˇ a k'oˆ ve naˉ chi teˇ hkui chaw mawˇ le. Chaw mawˇ k'oˆ ve a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le. Chaw mawˇ chi awˬ hk'e a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. A shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hk'oˆ teˇ moˍ leh awˬ hk'e teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e a naˍ cawˬ maˇ ve chaw, a naˍ cawˬ ve chaw le, haꞈ shaˉ leh maˇ na e g'a ve teˇ moˍ naˉ le. NCD cawˬ maˇ ve chaw teˇ moˍ naˉ, chaw teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ juˆ piˇ a shaˍ ceˇ le. A suhˉ htaˇ k'o hk'e saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le, kanˉ te paˍ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ oˇ ve kanˉ te paˍ juˆ k'ai ve naˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw k'awꞈ juˆ laˇ k'oˆ chehˇ ve chaw mawˇ le, a shaꞈ 60 awˬ hk'oˆ ve le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Tawˇ pa te leh ngaˬ hk'e a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ k'o naˉ le juˆ gaˇ law k'o, maˇ heˆ chaw tawˇ pa haˉ k'oˆ ve le, yawˇ to yaˇ le. Tawˇ pa haˉ na ngaˬ maˇ gaˬ heˆ naˉ le. Tawˇ pa te k'o ngaˬ e maˇ k'oˆ le ngaˬ pa hk'e nawˬ e hk'e le le. A naˍ COVID teˇ chaw k'awˇ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine juˆ faˍ gaˇ law k'o, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le naˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le nawˬ suhˍ gaˇ law k'o chi teˇ hkui caˇ laˇ g'a ca keu ve le. Caˇ laˇ keu ve le, hk'aˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ le. Caˇ laˇ g'a keu ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ le, teˇ maˬ law k'o hk'e online hk'aw, Line hpawˇ le, application หมอพร้อม k'oˆ ve le, หมอพร้อม le. Application naˉ, chi ve awˬ hk'e nawˬ hui โทรศัพท์ hk'aw g'a te ve naˉ, โทรศัพท์ hk'aw g'a te ve le, หมอพร้อม k'oˆ ve le. G'a nyiˉ keu sheˍ ve naˉ, awˬ meh caˇ laˇ g'a keu ve le, awˬ meh หมอพร้อม tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve app g'a loꞈ sheˍ ve naˉ. Hk'e k'o chi ve jehˇ haˍ le, hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e g'a ca caˉ daꞈ e le, juˆ gaˇ law k'o. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ hk'e nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui le, suhˉ yoˬ le, suhˉ yoˬ, nawˬ hui ve โรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพ le, โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tehꞈ k'oˆ naˉ, maˇ heˆ k'o อนามัย Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu hpehꞈ a le, caˇ laˇ ca keu hpehꞈ ve yoˬ, awˬ meh caˇ laˇ ca keu hpehꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ sha jaˇ ve chaw le, k'ai k'ai laˬ laˬ k'o shu kaꞈ nawˬ a kawˆ, nawˬ haˉ kaꞈ shu a kawˆ te k'o le, teˇ g'aˇ ve law k'o online hpawˇ ลงทะเบียน ve chi lehˬ a tcuhˉ sha ve le. Oˇ ve k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ awˬ pon laiˉ g'aˇ law k'o hk'e maˇ te puiˉ ve le chaw mawˇ. Maˇ te puiˉ le, yaꞈ hk'aˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ ลงทะเบียน piˇ hpehꞈ a mehˍ. Awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te chi k'awꞈ daꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ chi awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ maˇ te puiˉ hk'e kaꞈ cawˬ heˍ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e oˇ ve lehˬ a ciˉ te haˍ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh อนามัย k'ai leh awˬ hk'e ca keu k'o awˬ hk'e a ciˉ kawˆ law k'o nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ te aˉ ve k'oˆ maˍ laˇ le, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ k'ai a le ngaˬ yaˇ suhˍ leh, teˇ hkui sheˍ le awˬ lawn k'o loꞈ e haˍ le, yaꞈ nyi awˬ ngaˬ ngaˬ yaˇ suhˍ leh อนามัย k'ai ve le awˬ lawn k'o ngaˬ e chaw Line maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le อนามัย gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ te paˍ mawˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ โทรศัพท์มือถือ Line cawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ le cawˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ Line หมอพร้อม hk'aw loꞈ e k'oˆ laˇ ve le, loꞈ e leh nawˬ hk'aˇ nawˬ ลงทะเบียน tcuh laˇ ve mehˍ le. โทรศัพท์มือถือ online cawˬ ve teˇ hpaˍ le, smartphone cawˬ k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ลงทะเบียน k'oˆ laˇ ve le, อนามัย k'ai kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˉ le, Yawˇ hk'aˇ yawˇ Line hk'aw ลงทะเบียน tcuh k'o maˇ puiˉ le. Puiˉ ve cawˬ law k'o te k'ai le. Te k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ puiˉ law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ cuˇ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ lawn maˇ shiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, chaw yaꞈ nyi ngaˬ te a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, app le, หมอพร้อม k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e cawˬ le, awˬ hoꞈ ha chi maˍ piˇ le, awˬ ha le, chi le หมอพร้อม k'oˆ ve le. Pawˆ kaꞈ maˍ piˇ le. Le หมอพร้อม k'oˆ ve le, nawˉ e le หมอพร้อม k'oˆ ve le. หมอพร้อม te leh hk'e oˇ ve กระทรวงสาธารณสุข awˬ ha te ve la le. Le หมอพร้อม k'oˆ le. Chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e le. Chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ uˉ te daꞈ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chat hpehꞈ ve le, mawˇ a le, teˇ pawˆ teˇ กระทรวงสาธารณสุข ve le, teˇ pawˆ teˇ chi le chaw ngaˬ chat a ve le, yawˇ k'oˆ piˇ ve le, chaw pawˆ le. ลงทะเบียน k'oˆ ve cawˬ ve le, g'a ลงทะเบียน sheˍ ve naˉ le. ลงทะเบียน le, te a te maˍ laˇ le, a lo, ลงทะเบียน le, chaw le, chaw nyi sheˍ le, te sheˍ le. Maˇ k'awꞈ hpehꞈ law le. Chi le chaw teˇ hk'aˇ awˬ g'a ลงทะเบียน ve le, ข้อมูลส่วนตัว k'oˆ ve naˉ le, chi le chaw teˇ hk'aˇ g'a loꞈ e heꞈ ve le. Hk'e k'o chaw juˇ maˍ piˇ le, chaw ข้อมูลส่วนตัว k'oˆ ve naˉ le, ลงทะเบียน peuˬ aˉ k'o le, ข้อมูลส่วนตัว ลงทะเบียน peuˬ aˉ k'o le, yawˇ bvuhꞈ keu tcuh laˇ ve teˇ yanˇ le le hk'aˇ suh g'a bvuhꞈ keu ve le, a yiˉ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน le, บัตรประชาชน 13 mehˆ le, hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le, บัตร le awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le, บัตร hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve oˇ ve awˬ ha leh ce, oˇ ve cawˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ve บัตร le, oˇ ve g'a keu ve le. Hk'e k'o chaw hk'e te leh neˬ haˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o suhˉ yuˬ kaꞈ leuˆ hpehꞈ ve le, suhˉ yuˬ le. Naˆ tsuhˇ ca juˇ kuiˬ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ leuˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ เขตพื้นที่สันทราย chehˇ a ve htaꞈ pa taw le โรงพยาบาลสันทราย leuˆ piˇ a ve le. Chaw le ngaˬ e yoˬ le, ngaˬ e ve awˬ meh keu aˉ ve naˉ le, yaꞈ nyi le hk'e te leh hk'aˬ teˇ nyi juˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ leuˆ hpehꞈ ve le. Vaccine maˇ nyi aˉ hk'a nyi aˉ leuˆ hpehꞈ ve, nyi aˉ hk'a nyi aˉ leuˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o sawˉ teˇ ha pa htaˇ taˍ juˇ ve mehˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ leh a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ e a leuˆ piˇ aˉ ve 26 nyi le, 26 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ leuˆ piˇ aˉ ve le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ leuˆ hpehꞈ ve mehˍ, hk'aˬ teˇ yanˇ juˇ gaˇ k'o le, awˬ yanˇ kaꞈ le, awˬ yanˇ naˍ liꞈ kaꞈ le hk'e te peuˬ aˉ k'o ส่ง piˇ a k'o le, g'a ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ-oˬ, chaw mawˇ aꞈ te piˇ hpehꞈ aw le. Cheꞈ le จองคิว k'oˆ ve le, จองคิว k'oˆ chaw teˇ hk'aˇ g'a nyiˉ ve le. ข้อมูล teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu peuˬ aˉ k'o le, awˬ yanˇ ve ข้อมูล bvuhꞈ keu maˇ hpehꞈ law le. Ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ maˇ suhˍ leh ngaˬ ve dawˇ leh le ข้อมูลส่วนตัว le, ngaˬ ve g'awˬ cawˇ bvuhꞈ keu piˇ a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le shaˍ leh, nawˬ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ ve teˇ moˍ maˇ gaˬ heꞈ law k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh a ngaˬ kaꞈ maˇ cawˇ law k'awꞈ dawˇ leh ngaˬ e ve awˬ meh le บัตร le, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a dehꞈ g'a keu ve le. Hk'e k'o ngaˬ e ve keu piˇ a leh g'a aw le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ keu piˇ gaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, tawˇ paˉ law k'o, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, tawˇ paˉ law k'o nawˬ bon yehˬ hk'e chehˇ a law k'o shu laiˉ g'aˇ kaꞈ keu gaˇ k'oˆ law k'o nawˬ keu piˇ hpehꞈ ve le. ญาติพี่น้อง maˇ heˆ kaꞈ le เพื่อน maˇ heˆ kaꞈ le awˬ pa awˬ e k'oˆ leh yawˇ keu kuiˬ nyiˇ keu kuiˬ cawˬ law le, yawˇ teˇ hkui tcuh laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ g'aˇ ลงทะเบียน piˇ ve le. Ngaˬ e peuˬ aˉ k'o ngaˬ pa leh le nawˬ e le ngaˬ pi le shehˆ g'aˇ ลงทะเบียน piˇ ve le app chi awˬ hk'aw lo g'a oˬ ve le. Shehˆ g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ ca juˇ e piˇ dawˇ leh le awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ le, teˇ nyi teˇ yanˇ ceh tiˉ keu piˇ a ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ suhˍ k'ai tuˬ loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, na e na e te teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ shaˉ meh sheˍ. หมอพร้อม le application หมอพร้อม le Line hpawˇ add loꞈ e kaꞈ hpehꞈ aw le. Maˇ heˆ kaꞈ le Play Store le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le Play Store le หมอพร้อม k'oˆ bvuhꞈ piˇ a le. Oˇ hk'e te bvuhꞈ piˇ a kaꞈ loꞈ la ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hk'e k'o nawˬ hui ติดตั้ง leh le, yawˇ ข้อมูล keu tcuh laˇ ve hk'aˇ suh le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ keu k'ai le. Oˇ hk'e te keu k'ai k'o le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ บัตรประชาชน le, g'uˇ lawˉ hpawˇ 13 mehˆ te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve le. Hk'e te leh, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ le caˇ daꞈ kuiˬ โทรศัพท์ naˍ baꞈ naˉ liꞈ nyi haˉ caˇ daꞈ g'a ve le. Hk'e te leh nyi haˉ awˬ suhˉ yuˬ awˬ ti le naˆ tsuhˇ ca juˇ e kuiˬ awˬ ti kaꞈ g'a leuˆ ve le. Leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nyi le awˬ naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ g'a leuˆ ve le. Oˇ hk'e te leuˆ k'o le yawˇ teˇ pawˆ tiˉ chi le chaw ยืนยันนัดหมายฉีดวัคซีนโควิด-19 k'oˆ leh le chaw ngaˬ piˇ ve naˉ le. Ngaˬ yaꞈ nyi te piˇ a ve le chi le, yawˇ chi hk'e tawˆ laˇ ve le hk'a dehꞈ a mawˬ daꞈ law le. Chi hk'e tawˆ laˇ k'o le nawˬ chi ve yuˬ leh le sawˉ 26 nyi hkawꞈ a pa htaˇ law k'o le yuˬ leh suhˉ yuˬ teˇ pawˆ tiˉ ca juˆ piˇ hpehꞈ ve naˉ le. Tiꞈ awˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ maˇ g'a shuˇ le hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ g'a juˆ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e te ve le chi le, le chi hk'e te ve le chaw g'a awˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ g'aˇ te piˇ g'a ve le. Chaw ngaˬ piˇ ve le. Chaw ngaˬ pa ve le, ngaˬ pa ve le, chi teˇ g'aˇ awˬ le ngaˬ pa ve le chaw ใบนัด hpehꞈ ve naˉ le. Chaw ngaˬ e ve le chi hk'e te g'a ve le. Te teˇ pawˆ k'o le cawˬ k'o le chi hk'e te g'a ve le. Hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ hehˉ le chi yawˇ shehˍ awˬ lawn lonˉ k'oˆ piˇ, awˬ lawn lonˉ k'oˆ piˇ leh hk'aˬ hk'e g'a te ve le, oˇ ve teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hteuˉ te leh maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ maˇ puiˉ tehꞈ tehꞈ k'o le, สถานีอนามัย k'ai le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ เจ้าหน้าที่ chehˇ leh yawˇ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ maˍ laˇ. เจ้าหน้าที่ g'a kawˆ ve k'oˆ chi teˇ hkui nawˬ. Hk'e k'o online hpawˇ ลงทะเบียน peuˬ k'o, online hpawˇ ลงทะเบียน tcuh laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ k'o hk'aˆ hk'aw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw hk'e k'o hk'e chi ve awˬ maˇ ve hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ jawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o te puiˉ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui chi k'oˆ peuˬ yaw peuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e maˇ na cehˬ law k'o hk'e, shawˉ naꞈ k'awꞈ hpaw na kaꞈ hpehꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na keu laˇ ve le. Maˇ kaꞈ maˇ na na te k'awꞈ na keu laˇ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve, oˇ k'oˆ aˉ ve aꞈ ciˉ caꞈ g'aꞈ na hk'e k'oˆ piˇ teˇ pawˆ peuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, hk'e k'o chi teˇ pawˆ chaw mawˇ a juˇ laˇ tuˬ ve vaccine chi le AstraZeneca laˇ. AstraZeneca tehꞈ k'oˆ ve vaccine le. Chi teˇ yanˇ ceˇ mehˍ le chaw mawˇ a shaꞈ hk'awꞈ chi k'awꞈ leh a naˬ cawˬ ve suhˍ moˍ htaꞈ juˇ laˇ k'ai tuˬ ve le. A naˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ moˍ le. Hk'e k'o, chi yaꞈ nyi ve mehˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ tehˬ k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve le. Dawˇ law a ve chaw, laiˉ sehˉ g'a juˇ la tuˬ awˬ meh keu la tuˬ dawˇ law a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo application หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le ลงทะเบียน la awˬ ve naˉ le. Caˇ laˇ keu la awˬ ve 40215 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ le. 40215 g'aˇ ceˇ le. Chi ve chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le application ceˇ maˬ จังหวัด ceˇ maˬ hk'a peu-eˬ ve, hk'a peu-eˬ ve le 25 a hpeuˇ le. Ceˇ maˬ 25 a hpeuˇ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Naˆ tsuhˇ vaccine juˇ tuˬ chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ meh caˇ laˇ keu la awˬ ve naˉ le หมอพร้อม hk'aw le, awˬ meh keu la awˬ ve 40215 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ. Chaw le, app หมอพร้อม hk'aw ลงทะเบียน la ve naˉ le. Hk'e te leh โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve le, สถานีอนามัย awˬ hk'aw lo keu a ve hk'aˬ ma naˉ, 8198 g'aˇ gaˬ la le. อนามัย สถานีอนามัย awˬ piˍ le oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui สถานีอนามัย tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e chi hk'e awˬ hk'e โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล tehꞈ k'oˆ ve le ngaˬ hui awˬ paˇ paˇ ngaˬ hui ตำบล awˬ hk'aw ve naˆ tsuhˇ yehˬ le. Oˇ hk'aw meh ca keu la ve kaꞈ 8898 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ chi hk'a peu-eˬ taˍ hk'aw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve paw a ve k'oˆ ve naˉ le. Chi hk'e maˇ gaˬ awˬ k'o naˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, a ciˉ k'awꞈ nyi a shaˍ le teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด le hk'aˬ hk'e te keu k'ai chehˇ awˬ ve naˉ le chi le. A shaꞈ hk'awꞈ chi hk'awꞈ leh a naˬ suhˍ yaꞈ le hpehꞈ a ve le. A naˬ suhˍ ceuˬ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a naˬ oˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e maˇ na na te leh naˆ tsuhˇ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve tawˇ pa law k'o, ความดัน เบาหวาน chi teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve le. Nyi ma suhˍ a naˬ le. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le ceˇ haiˇ ve awˉ lawˉ taˍ haˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ naˆ tsuhˇ vaccine juˇ tuˬ ve chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la awˬ ve le hk'a peu-eˬ 19253 g'aˇ gaˬ ceˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le peuˬ aˉ k'o ceˇ maˬ law k'o le ceˇ maˬ chi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ le kuˇ htiˆ viˇ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ chi viˇ uiˍ ve naˍ baꞈ nyiˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ vaccine juˇ tuˬ ve chaw mawˇ leh a naˬ cawˬ ve le awˬ meh keu la awˬ ve naˉ le, 48869 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Chi le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ le, peuˬ aˉ k'o จังหวัดน่าน hk'aˬ ma le naˍ. จังหวัดน่าน law k'o hk'e 3913 g'aˇ. จังหวัดพะเยา 2834 g'aˇ. จังหวัดแพร่ k'o 5755 g'aˇ. แม่ฮ่องสอน kaꞈ 1368 g'aˇ. ลำปาง 22300, oˇ, ลำปาง le ลำปาง maˇ jaˇ law le, nyiˇ shehˉ lo mehˍ, nyiˇ meunˍ maˇ heˆ mehˍ, 223,3976 g'aˇ gaˬ ve. จังหวัดลำปาง le chaw mawˇ maˇ jaˇ ve le le ลำปาง awˬ le. Chaw mawˇ leh oˇ a naˬ cawˬ maˇ ve chaw teˇ moˍ chi awˬ hk'e, kuˬ pawˆ maˍ oˇ teˇ moˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o ลำพูน 45587 g'aˇ ceˇ. จังหวัดตาก 7234 g'aˇ. พิษณุโลก mvuhˇ hpawˇ chi hpu maˇ k'ai le, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ k'o le, กำแพงเพชร 15580 g'aˇ ceˇ กำแพงเพชร le. Chi awˬ le ngaˬ maˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ve ceh k'oˆ laˇ ve le. Chehˇ maˇ ve awˬ ti naˉ, chehˇ maˇ ve awˬ ti le chaw, แปดจังหวัดภาคเหนือ awˬ na ve ceh k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ลงทะเบียน la awˬ ve chi hk'e ma cawˬ ve ceˇ mehˍ le. หมอพร้อม le. Hk'a peu-eˬ pawˆ ve caˇ laˇ maˇ mawˬ k'o, maˇ mawˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ ve maˇ mawˬ le. Hk'e k'o, chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui le, chi ceˇ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Chi teˇ maˬ maˇ nyi sheˍ le. Aˍsaˉ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ k'ai peuˬ ve, hk'aˬ hk'e ma gaˬ ve le, a ciˉ nyi a le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ k'ai peuˬ ve le. Awˬ lawn teˇ mvuhˇmiˬ le, hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e 35 laˬ doˆ gaˬ la le, 35 laˬ. Chi Aˍsaˉ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le, chi Singapore mvuhˇmiˬ hk'aˬ ma juˆ law le. Singapore 2 laˬ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le, 2 laˬ hpaˇ awˬ lawn, 2 laˬ 2 sehˉ hpaˇ le. Cambodia, oˇ Cambodia juˆ maˇ law mehˍ, 2 laˬ 8 sehˉ. Indonesia law k'o hk'e 22 laˬ g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Yawˇ chaw kaꞈ maˇ ve, yawˇ chaw kaꞈ maˇ ve. Laˇ mvuhˇmiˬ k'o hk'e 4 sehˉ hpaˆ ceh le. Malaysia k'o hk'e 1 laˬ 7 sehˉ. Htaiˇ miˬ hk'e 1 laˬ 8 sehˉ. Brunei k'o hk'e 1 sehˉ le. Brunei chi yawˇ chaw kaꞈ maˇ maˇ ve. Teˇ meunˍ, teˇ meunˍ, teˇ meunˍ, teˇ meunˍ hpaˇ le. Philippines, Philippines k'o 2 laˬ, 2 laˬ 4 sehˉ hk'e gaˬ law le. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a juˆ law mehˍ le, 1 laˬ hpaˆ. 1 laˬ 4 meunˍ g'aˇ hpaˆ le. Vietnam mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'e 8 sehˉ le, 8 sehˉ hpaˆ yoˬ le. 8 g'aˇ hpaˆ le. K'oˆ a laˇ k'o, shu aꞈ kehˉ g'a juˆ maˇ jaˇ-oˬ ve chaw le, ประชากร htaꞈ k'oˆ k'o le, chaw mvuhˇmiˬ chaw caˇ laˇ htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o le, shu aꞈ kehˉ g'a juˆ maˇ jaˇ ve chaw, Singapore mvuhˇmiˬ law le, Singapore mvuhˇmiˬ le, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shawˍ tehˆ a ve le naˉ le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 19.5 เปอร์เซ็นต์ hk'e g'a juˆ-oˬ ve ceˇ le. 19 เปอร์เซ็นต์ g'a juˆ-oˬ ve naˉ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Singapore chaw chi awˬ hk'e yawˇ a yiˉ te jaˇ law le. Hk'e k'o chaw 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 19 g'aˇ yawˇ juˆ piˇ peuˬ ve yoˬ le. Juˆ piˇ k'ai-oˬ ve k'o naˉ le. Peuˬ aˉ k'o Cambodia k'o 8.5 เปอร์เซ็นต์ teˇ heˍ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le, Indonesia k'o 4 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ le, Laˇ mvuhˇmiˬ 3 เปอร์เซ็นต์ ceˇ, Malaysia 2 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ, Htaiˇ miˬguiˬ 1 เปอร์เซ็นต์ 1 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ le. 100 g'aˇ ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ hpaˆ le, teˇ g'aˇ hpaˆ ceˇ. Brunei kaꞈ 1.2 เปอร์เซ็นต์ le, 1 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ le. Philippines kaꞈ 1 เปอร์เซ็นต์ teˇ heˍ ceˇ, Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ 1 เปอร์เซ็นต์ teˇ ceˇ mehˍ. Vietnam mvuhˇmiˬ law k'o 1 เปอร์เซ็นต์ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ le, 0.4 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Chi ve a ciˉ k'o teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ kawˆ jehˇ le, teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ ho piˇ a, g'aˇ hteꞈ ho piˇ a pa taw leh awˬ hk'e maˇ juˆ haˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, sa taˇ g'a kaˇ ve chi awˬ hk'e, saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve, juˆ faˍ law k'o daꞈ leuˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Venˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e, eˇ k'oˆ a, chaw kaꞈ suh mawˬ hk'e ca dawˇ ve le. Chi teˇ hkui chaw le, รัฐบาล liꞈ sa taˇ g'aꞈ gu chehˇ ve le awˬ lawn k'o, maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ hpehˇ tawˆ ve maˇ jaˇ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ a le chi hk'e te suh ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh le, maˇ heˆ heˆ ve caˉ htaꞈ caˉ la hpawˇ maˇ k'oˆ le Facebook hpawˇ chehˇ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ le กระทรวงดิจิทัล hpawˇ kaꞈ le, a yiˇ g'aꞈ te chehˇ ve mehˍ le Facebook hpawˇ soˍ daꞈ ve chehˇ daꞈ ve Line hpawˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui shu g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˇ piˇ a te leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ le maˇ juˇ haˉ tuˬ ve le, k'oˆ hu ve le, maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ maˇ daꞈ ve hpawˇ hpehˇ tawˆ ve maˇ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ le liꞈ sa taˇ g'aꞈ gu leh le, maˇ heˆ heˆ ve liꞈ sa taˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aiˉ ve maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve cawˬ k'oˆ hu ve teˇ hpaˍ law k'o le a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le พรบ คอมพิวเตอร์ cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le, ca chehˇ kuiˬ to chehˇ mawˬ le, naˆ tsuhˇ chi ve juˇ a k'o chi hk'e k'ai oˇ hk'e k'ai ve, chi ve teˇ g'uiˬ nawˬ hui jehˇ awˬ gaˬ la law k'o hk'e teˇ pawˆ teˇ suhˆ baˬ le taˇ g'aw. A ma te le k'oˆ k'o maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o leuˉ leh nawˬ jehˇ awˬ gaˬ la leh nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw leh nawˬ kaꞈ shu aꞈ k'awꞈ chehˇ piˇ law k'o nawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ teꞈ te k'o naˉ le โซเชียล hpawˇ ve liꞈ sa taˇ haꞈ yuˬ ve chi kaꞈ le, chehˇ maˇ te heꞈ htaˇ le teˇ peuˬ dawˇ nyi sheˍ ceˇ mehˍ le. Teˇ peuˬ jehˇ leh dawˇ nyi sheˍ ceˇ le. คิดก่อนแชร์ ceˇ mehˍ le. คิดก่อน Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le k'awꞈ nyi shaˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh maˇ ve chaw le, a naˍ hk'aˬ teˇ moˍ cawˬ ve chaw le naˍ, naˍ baꞈ teˇ le chi teˇ chi ve, a naˍ suhˍ yaꞈ chi ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve le, naˆ tsuhˇ juˇ a leh suh ve chaw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'o le, hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na รัฐบาล laꞈ lawˇ ve liꞈ sa taˇ law k'o maˇ cawˬ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le chi ve awˬ a naˍ โควิด hpehꞈ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le suh ve naˉ le chi le nyi a nyi sheˍ le maˇ jaˇ ve. Yawˇ k'oˆ chehˇ ve le, chaw a naˍ cawˬ ve suhˍ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e teˇ moˍ le k'o teˇ maˬ awˬ hk'e awˬ suhˍ taˆ awˬ suhˍ mvuh ve le. Awˬ suhˍ taˆ ve, awˬ suhˍ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ le, a naˍ โควิด hpehꞈ k'o suh maˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ suhˍ mvuh ve chaw chi awˬ hk'e yawˇ hk'aw chehˇ kaꞈ suh la ve k'o, 73% le maˇ ve. Awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ hpehꞈ ve chaw law ceˇ mehˍ le. Hk'e peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ law k'o, baˬ vaˉ awˬ naˍ le. Baˬ vaˉ awˬ naˍ hk'aˬ nyiˇ percent le naˍ. Peuˬ aˉ k'o, peuˬ aˉ law k'o hk'e, awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ maˇ ve chaw teˇ moˍ naˉ. Awˬ suhˍ caˆ hk'aw awˬ chu cawˬ maˇ ve. Chi ve awˬ hk'e 30% hk'e cawˬ law ceˇ mehˍ le. Awˬ kaꞈ nu ve hk'e, awˬ laˇ suhˍ naˍ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˍ leh maˇ na e, maˇ na e g'a taˉ-oˬ ve naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ co co taiˍ taiˍ naˍ chehˇ ve k'o awˬ laˇ suhˍ. Peuˬ aˉ k'o nyi ma suhˍ a naˍ ceˇ le. Nyi ma suhˍ a naˍ hpehꞈ ve chaw. Awˬ to chu ve chu ve chaw le, chu ve chaw. 8% ceˇ le. Awˬ chiˇ hk'e te leh awˬ hk'e awˬ chiˇ hpoˆ naˍ ve a naˍ 8% ceˇ le. Chi awˬ le chi teˇ hkui a naˍ COVID hpehꞈ leh le naˍ leh suh ve le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le, ngaˬ naˍ mvuhˇ naˍ taw yuˬ veu laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 k'oˆ ve le, a naˍ COVID 19 hpawˇ kanˉ te chehˇ ve yawˇ hui feu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve liꞈ sa taˇ naˉ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, juˆ cawˇ naˍ, juˆ kaꞈ kawˆ ceˇ, maˇ juˆ kaꞈ kawˆ ceˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ ceˇ le. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le. A naˍ COVID 19 chi kaꞈ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai ve law ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์ใหม่ k'oˆ ve naˉ, สายพันธุ์ใหม่ peuˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ awˬ hehˉ paˍ miˬ yaꞈ la ve le. Wuhan lo tawˆ la ve สายพันธุ์ oˇ teˇ maˬ le. Awˬ yawˇ k'oˆ ve naˉ ne, awˬ yawˇ. Wuhan ve awˬ yawˇ awˬ ceuˬ k'oˆ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o peuˬ leh awˬ hk'e Kaˇlaˇ miˬ ve meuˇ piˉ laꞈ ve le, meuˇ piˉ laꞈ k'o อังกฤษ k'oˆ ve สายพันธุ์อังกฤษ chi awˬ hk'e geh nga e ve hk'e te leh awˬ hk'e suh vaˇ e ve k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ nu ve k'awꞈ la ve chi oˇ America taˆ le, Brazil, Brazil hpawˇ ve kaꞈ hehˉ jaˇ mehˍ le. Brazil hpawˇ kaꞈ hehˉ leh le. Hk'e k'o chi hkui ngaˬ hui สายพันธุ์ Africa k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui nawˬ India mvuhˇmiˬ awˬ chaw a naˍ COVID hpehꞈ leh suh maˇ jaˇ ve chi สายพันธุ์ India ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui liꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ le, India k'oˆ chi India mvuhˇmiˬ le. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ kaꞈ hkiˉ leh faˍ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข kaꞈ k'oˆ ve le, สายพันธุ์ India kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e oˇ Bangladesh te leh awˬ hk'e Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ ve chaw law le oˇ laˬ leh yawˇ caꞈ pawˍ tcuhˉ laˬ pa taw leh geh laˇ ve awˬ e awˬ yaˇ law le. Geh laˇ leh awˬ hk'e yaˇ miˇ ma le geh laˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ oˇ ve shu oˇ ve state quarantine tehꞈ k'oˆ ve a naˍ law nyi kuiˬ le tawˇ paˉ lo Htaiˇ miˬ laˬ k'o 14 nyi mvuhˇ kaꞈ g'a jehˇ ve, mvuhˇ kaꞈ jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le chi ve awˬ hk'e. Hk'e k'o สายพันธุ์ India kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le naˆ tsuhˇ vaˇ se juˆ cawˇ maˇ juˆ cawˇ ve chi le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui awˬ le chaw mawˇ a shaꞈ 66 ve teˇ moˍ chi awˬ g'aˇ nyuˇ ve naˉ le a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ hehnˇ ve htaꞈ pa taw le chaw mawˇ htaꞈ juˆ piˇ ve le. Hk'e k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o chaw a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Chaw teˇ moˍ chaw a naˍ cawˬ ve leh hk'e chaw mawˇ htaꞈ juˆ faˍ piˇ law k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a naˍ chi kaꞈ haˆ maˇ geh naˉ. Hk'e k'o ca geh law k'o kaꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ a ciˉ nga e ve. Hk'e te leh naˍ leh suh ve kaꞈ i jaˇ ve ceˇ le, i jaˇ ve naˉ le naˆ tsuhˇ g'a juˆ k'o le, naˆ tsuhˇ g'a juˆ awˬ lawn k'o hk'e hkehˇ la ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh kaꞈ cawˬ cawˬ tiˉ k'o cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ i jaˇ ve naˉ oˇ ve suh ve awˬ hk'e. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh naˆ tsuhˇ g'a juˆ faˍ law k'o le teˇ hkui Kaˇlaˇ miˬ k'o awˬ hk'e juˆ leh le ngaˬ naꞈ uˉ te piˇ ve, a pa caˍ lonˉ maˇ k'o oˇ ve nyi ma shaꞈ ma na kawˉ hui kaꞈ na piˇ leh yawˇ jehˬ juˆ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e juˆ ve awˬ pa taw leh awˬ shu hpehꞈ ve jehˇ k'awꞈ k'ai kaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ le. Hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o juˆ awˬ k'o hk'e te kaꞈ nyi ma suhˍ lehˬ k'ai ve naˉ le awˬ g'aˇ cawˬ ve naˉ le. Faˍ ve hk'a cawˇ faˍ ve teˇ g'oꞈ juˆ peuˬ hk'aw lo nyiˇ g'oꞈ g'a juˆ k'o oˇ ve awˬ shaˍ leuˉ leh daꞈ ve naˉ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, mawˇ teˇ hpaˍ le awˉ lawˉ juˆ ve mehˍ le, mawˇ le suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ suhˉ yuˬ ma teˇ hpaˍ awˉ lawˉ juˆ ve le, yawˇ hui teˇ moˍ awˉ lawˉ juˆ piˇ a ve le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˇ se gaˬ la maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le chaw mawˇ leh le a naˍ cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ taˍ juˆ tuˬ le k'oˆ k'o le, shawˉ teˇ ha pa le hkawꞈ ha pa ha pa suhˉ suhˍ nyi htaˇ taˍ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te yaˇ leh le, ngaˬ hui hk'e ve teˇ moˍ le kanˉ te caˇ paˍ le, kanˉ te caˇ paˍ yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ suhˍ ha pa htaˇ law k'o le, naˆ tsuhˇ vaˇ se le a naˍ COVID 19 htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te caˇ paˍ teˇ moˍ kaꞈ le, app หมอพร้อม awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ sha jaˇ oˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o, nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'e leh awˬ htehˉ te leh ca k'awꞈ ลงทะเบียน awˬ meh ca keu kaꞈ le a naˍ pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ te k'awꞈ hpehꞈ la ve. Naˆ tsuhˇ yehˬ chi awˬ hk'e nawˬ hui chaw maˇ jaˇ leh awˬ hk'e oˇ kaꞈ hk'e a naˍ ca pehˉ daꞈ kuiˬ ve awˬ ti k'awꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh nawˬ hui te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e online hpawˇ le, หมอพร้อม naˆ, application หมอพร้อม oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ keu leh oˇ ve hk'aw te k'awꞈ ciˉ ngaˬ jaˇ law le. Yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ te peuˬ leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le, k'awꞈ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve naˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Le awˬ bon jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ chehˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'awꞈ hk'awꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le. Aˬ ma aˬ ma bvuhꞈ laˇ le naˉ le teˇ pawˆ g'aw nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ ve chaw kaꞈ cawˬ ve le, chaw yaˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Saˍ laꞈ leh boˆ liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ le. Chaw k'aꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ce le. Yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ maˇ g'a henˇ, ciˉ k'o ta aˉ htaw tu taˆ leh awˬ heh hk'aw teˇ mawˬ pui laˇ leh le liꞈ maˇ g'a henˇ ve htaꞈ pa taw liꞈ maˇ shiˍ ce le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ co e awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ lehˬ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve hpawˇ le a yiˇ te laˇ jaˇ le mvuhˇmiˬ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, sheh kaꞈ hpaw ve maˇ heˆ leh maˇ moˍ peuˬ lo meh. Nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ Nawˬ huiˉ maˬ kaꞈ juˇ ve laˇ ce, ngaˬ hui awˬ juˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ le. Ngaˬ hui a maˇ juˇ laˇ heˍ le. Shu maˇ juˇ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e, oˇ ve awˬ shawˉ mawˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o g'a juˇ la mehˍ le. Awˬ shawˉ mawˇ awˬ viˉ paˍ Daˍviˆ Caˍ htawˇ meh ve teˇ g'aˇ le, nyi haˉ ma ve รายการ chi awˬ meh meh laˇ law le. Nawˬ ve รายการ chi ve awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ hto daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ k'o cawˬ a ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, paˍ moˍ a taˍ le a teˇ hkui dawˇ nyi shaˍ naˉ le. G'a leuˆ ve le laiˉ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve a dawˇ law ve mehˍ le. Awˬ hk'e le, haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Saˍ laꞈ leh saˍ laꞈ ma nawˬ huiˉ maˬ teˇ ca teˇ co-e teˇ co-e hk'e tiˉ haꞈ daꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Awˬ bon naꞈ laˇ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Pa caˬ lonˉ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ law le, San Francisco hpawˇ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ le. 39 องศา hpehꞈ law mehˍ le, 39 องศา. Chi hk'e k'oˆ le naˍ, Minneapolis, Georgia Airport. Hk'aˬ lehˬ, Kaˇ laˇ miˬ le. Hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ le. Hk'e le, ดีเจ จังหวัดชุมพร hpawˇ na chehˇ a ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, ชุมพร hpawˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ, บ้านแม่คำน้อย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ le, pa maˍ haˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ ha lehˬ ve yoˬ le. Haˉ che kuiˬ k'aw laˬ le. Maˇ laˬ ngaˬ jehˬ k'o teˇ nyi teˇ nyi laˬ tcuh gaˇ ve le, hk'aw teˇ chi hawˬ jaˇ. Hawˬ jaˇ le. Dawˇ iˉ puˍ muiˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Po hto le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ. Nawˬ hui geh awˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ yeˬ a choˬ paˇ awˬ kaꞈ tcuhˇ mawˬ peuˬ a laˇ le. ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ a ve ceˇ, ห้วยยาไซ chaw kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ, ห้วยยาไซ le. Meh aiˉ hpawˇ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ ceˇ le, ceˇ maˬ kaꞈ tsuhˇ jaˇ le. Hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ. Oˇ hto, hpaˇ yaˇ hpaiˍ chaw anˇ htaˇ naˬ oˉ te piˇ a leh nawˆ baˇ g'a lehꞈ ve yoˬ hehˉ mehˍ le. K'oˆ a laˇ law le mehˍ. Teˇ g'aˇ awˬ meh k'awꞈ meh laˇ lo le, nawˬ ve รายการ chi le hto maˍ daꞈ ve mehˍ ceˇ. Hto maˍ daꞈ ve, hto maˍ daꞈ ve, k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi cawˇ ve mehˍ le. Hpaˇ yaˇ hpaiˍ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ le, Laˇ huˍ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le. Laˇ huˍ maˇ ehˉ naˍ, Laˇ huˍ maˇ lonˉ naˍ sheˍ. Yuˬ veu laˇ ve k'oˆ ceˇ, yuˬ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ ve. Awˬ bon jaˇ le, bvuhꞈ kaˇ leh le, oˇ ve te a le. Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ hui hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon รายการ mehˍ ceˇ. Hiˉ yuˬ tuˬ ve, chaw aˉ bvuhꞈ kaˇ taˍ nawˬ chi iPad hk'aw, Laˇ huˍ yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon รายการ mehˍ ceˇ. Awˬ chi oˇ ve hk'aw bvuhꞈ kaˇ. Oˇ chi kaꞈ, แบต kaꞈ maˇ chaˆ mawˇ jaˇ leh aˉ hpehꞈ na sheˍ. Oˇ Messenger hk'aw bvuhꞈ kaˇ k'o, ngaˬ ve hk'aw bvuhꞈ kaˇ laˇ e. Laˇ huˍ yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon รายการ mehˍ ceˇ a lo, meh meh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˇ huˍ yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ ceˇ le. A sheh htaˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ, yuˬ veu laˇ ve mehˍ ceˇ รายการ le teˇ g'aˇ k'oˆ le. Hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ pon, enter te leh teˇ maˬ k'awꞈ ve. Teˇ maˬ maˇ k'oˆ naˉ, yuˬ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ ve, yuˬ veu laˇ ve leh hto maˍ daꞈ ve. Veu laˇ ve, hk'e te leh teˇ maˬ law k'o le, awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ hto daꞈ ve ceˇ. Hto maˍ daꞈ ve. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ hto maˍ daꞈ ve ceˇ le. Hk'a dehꞈ bvuhꞈ keu laˇ le, aˬ meh teˇ hkui leuˆ leh dawˇ cawˇ ve teˇ maˬ le. Laꞈ shawnˍ feu laˇ le. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ hto daꞈ ve. Tawˇ hkawˇ hto daꞈ ve. Hto daꞈ ve. Teˇ g'aˇ k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le. Laˇ huˍ yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon mehˍ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon. Yuˬ tuˬ awˬ pon. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, รายการ awˬ meh meh laˇ ve le, รายการ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ meh g'a ga meh laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ meh kaꞈ hteꞈ g'a hteꞈ g'a taˇ laˇ k'o lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a te g'a tuˬ leh naˬ hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ถ่ายทอดสด ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Haꞈ daꞈ maˍ laˇ ve yoˬ laˇ ceˇ. Yoˬ le. Hk'e k'oˆ le naˍ le. Haꞈ daꞈ maˇ la ve, k'oˆ a ve heˆ le, haꞈ daꞈ maˇ la ve, haꞈ daꞈ maˇ la, haꞈ daꞈ maˇ la ve tuˬ yoˬ, tuˬ yaˇ laˇ, tuˬ yoˬ laˇ le. Teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ huiˉ ma k'o haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ neˬ, nawˬ huiˉ ma hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ ceˇ le, hpehꞈ g'a ve le nawˬ hui kaꞈ. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve hk'e te nyi mawˬ kaꞈ tiˉ daꞈ puiˉ a ve mehˍ le. Hteˇ k'oˆ ve naˉ le, ha tehꞈ le tcuhˍ chi awˬ le geuꞈ daꞈ ve hk'a shuˍ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ k'o le dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ shaˉ maˇ hawˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve le. Cawˬ ve mehˍ le. Cawˬ ve le, ngaˬ dawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ daꞈ ve le. Yehˬ k'a hk'aw lo le chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le maˇ taˍ uiˍ maˇ yawˆ yaꞈ daꞈ k'o le, yehˬ k'a chaw hpehꞈ k'ai haˍ ve naˉ le. Tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ shu g'uˇ suhˍ nawˬ aꞈ diˇ k'o le, nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ haꞈ shaˉ ve hk'e le k'ai ve naˉ le hk'e k'o, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ hpawˇ aꞈ diˇ cawˇ ve le. Neˇ hui awˬ yanˇ g'a nyi ve le. Shu mehˆ hk'oˆ awˬ hpawˇ aꞈ laꞈ naw juˆ tehꞈ leh diˇ ve le. Awˬ hpawˇ aꞈ dawˆ ve le, awˬ hpawˇ aꞈ g'aˇ lehꞈ naˉ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw le ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ le shu mehˆ suhˍ hk'oˆ le taˇ te le. Awˬ hpawˇ mawˇ aꞈ maˍ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ le, uˇ bawehˇ hk'aw le shu maˇ kaˇ kuiˬ awˬ ti g'a maˍ ve le. Shu g'uˇ suhˍ k'oˆ leh maˍ k'o le nyi ma zuhˆ puiˉ ve le, chaw yaˇ chi teˇ pawˆ pawˆ law k'o le mehˆ hpfuhˇ luˬ k'o nyi ma zuhˆ k'o le yaꞈ daꞈ la ve le hk'e k'o, aˬ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ le awˬ hpawˇ miˇ ma leh awˬ k'oˆ daꞈ maˍ daꞈ tuˬ ve cawˬ law k'o le shu maˇ kaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai leh le k'oˆ daꞈ le. Hk'e le, suhˍ g'aˇ gaˬ la le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le, oˇ hk'e te mehˍ le, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ le hk'e k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ g'a te cawˇ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve k'o awˬ hk'e awˬ chawˇ paˆ jehˬ hk'e htaˇ k'o hk'e chi hpaˇ awˬ miˇ ma maˇ g'a puiˉ k'o la k'o hk'e, teˇ pawˆ pawˆ k'o duˇ htuꞈ laˇ ve hk'e k'ai ve le, nyi ma hk'aw ciˉ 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 k'ai hk'e kaꞈ k'ehˉ g'a te ve le. K'ehˉ te leh awˬ hk'e, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ k'awꞈ k'ai law k'o shu k'oˆ ve hk'e, awˬ miˇ ma hpawˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hkawˇ na puiˉ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ ceˇ. Awˬ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ na puiˉ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ hkawˇ leh teˇ g'aˇ g'a na daꞈ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ cheuˬ meuˬ ve teˇ k'ai law k'o k'oˆ ve hk'e, chaꞈ naˍ daꞈ ve le awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ leh meuˇ gaˬ k'o, aˬ heuˆ daꞈ ve mvuhˇ hk'oˆ hk'e hk'aw kaꞈ naˆ tawˆ maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ, tawˬ miˇ tawˬ hk'aˇ a moˍ pehˆ te baˬ k'ai le, yawˇ hk'aw yawˇ k'ai ve, yawˇ hk'e k'ai la ve. Hk'e k'o yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ shehˍ ma htaꞈ kaꞈ hk'e g'a te ให้เกียรติกัน k'oˆ ve naˉ, taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ daꞈ hk'e g'a te piˇ le. Taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui leh hk'e maˇ na sha ve naˉ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o, ngaˬ nyi hk'a geh chehˇ law k'o tawˇ hkawˇ kaꞈ hehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu g'uˇ suhˍ law k'o hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ te naˉ. Shu g'uˇ suhˍ te laˇ teˇ htaˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ teˇ pawˆ tiˉ awˬ kuiˉ te piˇ ve hk'e k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e mehˆ hpfuhˇ luˬ ve k'oˆ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ hui shu g'uˇ suhˍ k'ai htaˇ maˇ k'oˆ le, chaw mvuhˬ lonˉ pa awˬ suhˍ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ ve taˇ te daꞈ le. Oˇ hk'e k'awꞈ teˇ ceuˬ chi caˇ hpehꞈ law k'o, tcuhˉ g'awˬ k'ai leh hk'e, teˇ hkeh, oˉ k'oˍ a shu k'oˆ daꞈ le, a hkaˉ k'oˆ daꞈ le le. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui ngaˬ k'oˆ hk'e jaˇ ve awˬ hk'e Facebook hk'aw hpehˇ keu laˇ k'o, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ kaꞈ kaˇ peuˬ mawˬ peuˬ ve le. Oˇ chi ve awˬ hk'e ceh ve law hk'e k'ai ve naˉ. Nawˬ Facebook hk'aw keu leh diˇ kaꞈ nawˬ hpawˇ nawˬ huˉ maˬ diˇ ve, nawˬ hpawˇ diˇ k'o nawˬ diˇ ve hk'a shuˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ le awˬ hpawˇ miˇ ma cawˬ le. Hk'e k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ piˇ le. Nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, nyi ma hpawˇ maˇ k'oˆ le, taˇ fawˉ mehˍ piˇ le. Hawˉ hk'aˇ paˍ chi awˬ g'aˇ uiˍ ve le, yaˇ miˇ ma k'o awˬ g'aˇ i ve le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˇ paˍ chi awˬ miˇ ma dawˆ ve chi daꞈ laˇ maˇ daꞈ laˇ. Oˇ, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ kanˉ te chehˇ ve nawˬ maˇ k'oˆ maˍ laˇ jaw le chi hkui. Ngaˬ awˬ hk'e yaˇ ehˉ htaꞈ สิทธิเด็ก leh hk'e สตรี hpawˇ ve kanˉ te chehˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ leh yaˇ miˇ ma htaꞈ haꞈ shaˉ ve le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga haꞈ shaˉ ve hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve te chehˇ ve hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ beuꞈ puiˉ ve yoˬ hk'e kaꞈ, awˬ pa awˬ yaˇ hk'a jehˇ dawˆ suhˆ hko lonˉ yuˬ dawˆ ve maˇ k'oˆ le, aˉ hteꞈ aˉ htaw yuˬ leh juˇ oˇ hk'e teˇ g'uiˬ, oˇ hk'e ca tawˆ la k'o hk'e ngaˬ taˍ laˇ law k'o ngaˬ oˇ ve caˍ vaˇ awˬ k'ai leh awˬ hk'e shu hk'aˇ naˆ ka ma ka oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ piˇ law k'o, nawˬ hui yaˇ kaꞈ maˇ g'a nyi la ve le, nawˬ hui yaˇ kaꞈ nawˬ hui jeh maˇ k'awꞈ g'a chehˇ la ve naˉ. Awˬ miˇ ma dawˆ kaꞈ oˇ hk'e ve le, taˍ nawˬ ca taiˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui aꞈ meuˉ hpehꞈ ve naˉ. Yaˇ miˇ ma kaꞈ awˬ hpawˇ aꞈ taˇ dawˆ le. Awˬ hpawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma taˇ dawˆ leuˉ leh kaꞈ nawˬ hui yaˇ hu taˍ ve aꞈ hk'a leh daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh hk'e maˍ piˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Yaˇ taˇ dawˆ k'oˆ ve chi beuꞈ teˇ co e. Awˬ g'aˇ yuˬ a leh aˉ taˍ duˬ kaꞈ leh maˍ ve teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ maˍ ve maˇ k'oˆ le, yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ ve kaꞈ le, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ nyu shaˉ nyu ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh maˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ htaˇ g'a yehˇ ve k'oˆ ma. Awˬ yanˇ kaꞈ g'a nyi ve le. Yehˬ k'a hk'aw maˍ daꞈ ve chaw teˇ yanˇ le awˬ yanˇ kaꞈ g'a nyi ve le. Awˬ yanˇ g'a piˇ ve, awˬ yanˇ g'a piˇ ve. Hk'aˬ teˇ yanˇ maˍ cawˇ ve hk'e te leh awˬ yanˇ kaꞈ g'a piˇ ve le. Hk'e te k'o, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ yuˬ a leh maˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, tawˇ nyu shaˉ nyu daꞈ ve tawˇ hkawˇ le, tawˇ nyu shaˉ nyu ve tawˇ hkawˇ te leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ pawˆ lo maˇ na laˇ peuˬ k'o yawˇ g'a ciˉ ciˉ g'a hkoˍ ve naˉ hk'e kaꞈ, dawˆ kuiˬ dawˆ cawˇ k'o g'a dawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e g'a dawˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve chi hk'e taˇ dawˆ k'oˆ law k'oˆ ma. Nawˬ yaˇ haꞈ k'o hk'a lehꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ ve law, buˆ nuˬ piˇ k'oˆ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ haꞈ ve chi kaꞈ le, mawꞈ k'aw ceh yawˇ geuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Neˇ hui te tawˆ la ve taˇ heꞈ chi kaꞈ le yaˇ kaꞈ yawˇ hui shiˍ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e g'a te maˍ piˇ ve le. Oˇ htaˇ law k'o le, neˇ hui awˬ pa awˬ e aꞈ kaꞈ haꞈ kaꞈ le k'uˉ maˇ haˉ le, awˬ pa awˬ e kaꞈ neˇ hui aꞈ ciˉ caꞈ maˇ k'uˉ la le. Oˇ htaˇ teˇ co e ve awˬ hk'aw lo le neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo aˬ ma te le k'oˆ k'o, teˇ yanˇ cawˬ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma nehˉ maˇ k'uˉ daꞈ sheˍ k'oˆ ce, chi hk'e le kaꞈ k'uˉ daꞈ maˇ hpehꞈ, yaꞈ taw ve le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ maˇ k'uˉ haˉ, awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ maˇ k'uˉ haˉ hk'e, oˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ pa awˬ e k'uˉ maˇ haˉ ve, chi beuꞈ teˇ co e kaꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ k'o, hk'a lehꞈ k'uˉ piˇ chehˇ ve le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o, chaw chi le yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ ve chi k'uˉ daꞈ ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawꞈ daꞈ ve laꞈ sheh htawˇ daꞈ ve chi kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Taˇ heꞈ, haꞈ ve, haꞈ daꞈ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve le. Tawˇ pa k'o, tuˇ ceh laꞈ sheh dawꞈ piˇ ve naˉ chaw le. Yoˬ le, teˇ pawˆ pawˆ neˇ hui nyi ma naˬ jaˇ hawˍ jaˇ htaˇ le, neˇ hui nyi ma hk'aw nyi ma naˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ htaˇ naˉ le, neˇ hui geh lo laˬ leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ laꞈ sheh aꞈ htawˇ leh suˆ laˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ nawˉ suˆ a laˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ yehˬ k'ai ve le. Hk'e k'o, chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawꞈ daꞈ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ le, haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Htaiˇ hkawˇ law k'o, รักสัมผัสกาย k'oˆ ve le. รักด้วยการสัมผัส le. Hk'e k'o, neˇ hui yaˇ kaꞈ le, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a k'uˉ piˇ ve le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ le g'a k'uˉ piˇ ve le. Yaꞈ taw tuˬ maˇ heˆ le, k'uˉ daꞈ ve chi yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw leh haꞈ daꞈ law k'o hk'e, nuˬ lehꞈ ve kaꞈ teˇ ceuˬ ceˇ mehˍ, daꞈ jaˇ ve nuˬ lehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ k'oˆ naˉ, awˬ yaˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ e awˬ yaˇ maˇ k'oˆ naˉ, nuˬ lehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e tcuh caꞈ maˇ te mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve awˬ hk'e, nawˬ yaˇ haꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ pa nawˬ e haꞈ law k'o k'uˉ piˇ ceˇ, nuˬ lehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ buˆ chawꞈ tiˉ maˇ k'oˆ mawˬ. Oˇ hk'e le, awˬ viˉ awˬ nyi liꞈ bvuhꞈ laˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma teˇ caˇ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ a hehˉ mehˍ le, teˇ hkui a ciˉ mawˬ jaˇ law hk'e k'o nawˬ oˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ peuˬ g'aˇ piˇ le. Saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma teˇ caˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ huiˉ ma k'o haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. เสียงเพราะค่ะ ceˇ, Kiaˬ Haiˬ ceˇ, daꞈ hpawꞈ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ le daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˇ-oˬ ceˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ, a sheh htaˇ awˉ lawˉ htaˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve le. Iˉ kaˆ laˬ hkehˇ, iˉ kaˆ kuiˬ ve maˇ biˇ siˆ seꞈ ve hk'e le ve mehˍ le, maˇ biˇ daꞈ heˆ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htehˍ laˇ hpehꞈ ve naˉ le, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ kaꞈ le, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ leh cheuˬ jaˇ-oˬ leh k'oˆ maˍ laˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jaw ve ประสบการณ์ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ jaw g'a mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Daꞈ ve laˬ hkehˇ teˇ maˬ, iˉ kaˆ maˇ biˇ sheˍ ve laˬ hkehˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve tawˇ hkawˇ hk'e, daꞈ jaˇ ve laˬ hkehˇ le, daꞈ jaˇ ve kawˆ k'oˍ, iˉ kaˆ maˇ biˇ sheˍ ve kawˆ k'oˍ maˇ heˆ k'o laˬ hkehˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ keu g'a sheˍ ve naˉ, laˬ kaꞈ k'awꞈ keu g'a sheˍ ve, oˇ hk'e ve hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ nyi law k'o hk'a cawehˇ mawˬ law, ngaˬ nyi hk'a geh mui a laˇ law k'o awˬ hk'e, naꞈ oˉ kaꞈ maˇ g'a te sheˍ le. Nyi nyi k'o hk'e kaꞈ teˇ naˍ riˍ hpaˆ k'ai awˬ lawn. Hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi hk'e mehˍ yuˬ ve yoˬ laˇ. Awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ chi piˇ a le. Awˬ g'aˇ chi piˇ a le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Hk'aˬ hpaweh le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn le. Chaw yaˇ chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o le, maˇ hpehꞈ-o law mehˍ. Tawˆ e-oˬ ve yawˇ tawˆ e-oˬ ve. Teˇ maˇ laˬ le tawˆ e-oˬ. Teˇ maˇ laˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˍ g'aˇ na laˇ chehˇ ve kaꞈ le. YouTube hpawˇ nyi laˇ chehˇ ve suhˍ g'aˇ, nawˬ hui kaꞈ caˉ leh awˬ hk'e กดติดตาม hk'a leh te mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˍ piˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon jaˇ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a nyi laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ g'aˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ g'a kaˇ leh awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ leuˉ leh yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ le. Ngaˬ hui k'oˆ peuˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ na g'a law k'o, shawˉ pawˍ oˇ YouTube hk'aw teˇ pawˆ ca k'awꞈ hpaw na-e kaꞈ hpehꞈ-a maˇ heˆ leh awˬ hk'e, page Facebook hpawˇ ca k'awꞈ na-e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ lehˬ hk'e ceh teˇ ve nehˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hpehꞈ piˇ le. Facebook hpawˇ k'o yawˇ hk'aˇ yaˇ tawˆ yoˬ law le, awˬ yanˇ peuˬ k'oˆ laˇ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Yawˇ hk'aˇ yaˇ tawˆ yoˬ law chi mehˍ. อันนี้ทำไงนะ ก็ไม่รู้ ไลฟ์สดอยู่ yawˇ hk'aˇ yaˇ tawˆ